Nyob zoo nawb, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua txhua tus cov saib, cov niam txiv cov phooj ywg sawv daws, nej tsoom saib txhua txhua tus nyob rau lub sij hawm tam sim no. Ntawm no ces kuv tus niam tsev thiab me ntxhais peb yom, kuv tus niam tsev yuav los ua hmo rau peb noj hmo no na. Ces kuv tus me ntxhais peb, pom kuv tus me ntxhais lub plab lauj. Ces ntawm peb no kuj pom kawg. Ces nyuam qhuav los nag tas yom, ces kuj txias txias thiab tus me ntxhais nyuam qhuav muab da dej tas puas tab no ces tab tom tsis tau sov no yom, ces nws thiaj li ua si no na na na. Ces me ntxhais muaj 4 hlis ntau me ntsis na, qhia me ntsis rau nej cov niam phauj los niam tais, cov nkauj cov muam los cov txiv ntxawm cov txiv hlob sawv daws, nej txhua tus cov kwv cov tij, qhia ntawd rau nej os. Es thaum wb laib tus me ntxhais los nej kuj pom thiab yom, ces thaum ntawd rau qhov no los nej ho raws raws saib thiab nej ho nrhiav tsis pom peb tshooj YouTube li no ces ib tug me ntxhais nyob no na, muaj 4 hlis ntau os. Kuv tus niam tsev yuav los ua hmo noj, qhia koj cov khoom koj yuav ua saib. Nyob zoo, hmo no ces kuv yuav los ua hmo rau kuv niam thiab kuv tus txiv tsev peb sawv daws noj. Yuav los muab ob pob xeeb lob no hlab xyaw, ua xyaw ib qho me nyuam nqaij rau peb sawv daws tau noj. Tsis paub xyov yuav ua li cas li tab sis mas zoo xim. Tsis tau paub ua cov xeeb lob no noj yom, ces wb kuj tseem ua thawj pluag no xwb. Muab qhov nqaij kib kib ces muab qhov no hlab kom siav ces muab coj los kib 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 xyaw cov nqaij ces peb cov noj ntawd xwb. Es kuv tus niam tsev tseem yuav los ua thawj thawj pluag no xwb es kuj tsis paub ua thiab. Es nej tsoom saib sawv daws nej ho los qhia rau kuv tus niam tsev ua noj haus thiab thiaj paub ua na. Ho kuv ces yog niag txiv tsev xwb ces kuv pheej mus ub mus no tas li tej ntawd ces kuv kuj tsis khoom los ua thiab yom, ces nej ho qhia thiab tej thaum yav no rau tom ntej kuv tus niam tsev ho paub hais tias yuav ua li cas rau li cas noj thiab yuav qab thiab. Yog cov no rawv pob tes xwb los. Koj tsis pom li na? Koj tsis pom ntawd na? Koj tsis pom koj nyob hauv na? Ntawd na, ntawd na, no na, no na, koj tsis pom li los? Koj tsis pom li los? Kev mas kwj deg tas li yuav. No ne, koj tsis pom no li los? Koj tsis pom li los? Cov xeeb lob no ces ntawm peb no lawv muaj ib hnab li no yog 10 phav kij, 10 phav kij no. Yog cov koj npau, npau li os. Ua, tsis kam li lauj, tsis kam li lawm lauj. Npau npau koj yuav muab hlab rau hauv xwb los? Hais yawg, hais yawg, hais yawg na, hais yawg, hais yawg, hais yawg na, pog pog. Tsis tau av li. Hais yawg, hais yawg. Ib sij ib hlis ces tsis nco qab twb loj tiag. Thaum kuv tsiv tsiv mas kuv tsiv tsiv li os. Es nej puas pom kuv no na? Ib tug me nyuam ntxhais me. Ib zaug, ib zaug. Tab tom los hau mov, muab hau kom siav ces mam li ho muab npo. Ces pliag peb mam ho muab kib xyaw nqaij os. Es kuv tus niam tsev wb mus txiav taws, tau ib leeg nyob nram taws xwb ces ntuj los nag thiab tsaus ntuj nyob nyob lawm, tag kis mam rov qab mus dua. Ib yam tias txhua kawm ev xwb ces yeej ev tau me ntsis me ntsis ho koj niam. Ua li cas na? Ua li cas na? Phob tus me ntxhais na na, ua cas na? Tam sim no ces los kib cov nqaij. Yuav ua yuav noj xwb ces ua li no xwb. Ntxhais ib ntsis lub neem no xwb. Muab cov nqaij no kib kib ib pliag ces mam li muab cov hauv koj tuaj xyaw kiag niam. Xyaw xwb mas. Nws na, nws na, qhov twg ntxhais ntsia ntsoov xwb lawm. Nws haj pom lub no yog neem es nws ntsia ntsoov na. Pom me tiag, pom me ua zaub tiag. Me ua zaub no tiag. Me ua zaub, me ua zaub phob tus me ntxhais noj. Me ua zaub rau phob tus me ntxhais noj. Niam koj mam mus, koj cov me nyuam qaib me tab sis kom ib tag tsaus ntuj mam mus koj xwb, ib tag nws txawj ya nws pais teem niag daim vuas rau xwb. Ib pliag nej rau ntsev rau koj niam. Koj cov kua txob, qhov me nyuam kua txob nyob hauv tshuaj khib na. Nqa hauv hmoov kua txob ntawd twb rau no. Kua txob. Neb koj puas tau ua ib pluag li mas? Tsis tau ua li. Tsis tau ua li. Saib zog xwb. Puas yuav qab? Yus tias qab ces qab no mos. Koj puas tau ua dua los? Ua ntag. Lawv ua xwb pob los yog koj ua kiag na? Koj ua kiag ntag. Koj twb ua kiag los? Ntxhais, koj ntsia koj me ua zaub peb noj na. Koj me nyob hauv, pom nws me nyob hauv. Pom nws me nyob hauv. Me ntsia tuaj tim no, phauj wb saib koj. Ntsia tuaj tim no. Sib kom nqaij siav. Tau peb cov hmo zoo yam no xwb. Tais no no ces kuv tus niam tsev kaj siab ho yuav ua ib hom txawv thiab yom, ces cov no no ces kuv cia li muab hlab tas cov xeeb lob, hlab tas kom siav no ces muab cov nqaij no kib kib kom siav siav thiab mam coj los sij kib ua ke. Es tais no no ces yog kib li ntawd. Ho tais ntawm kuv tus niam tsev kaj siab no ces nws txawv lawm. Koj niam muab koj tais los saib saib zoo cas. Tuav mas, tuav mas, tuav kiag. Kuv tus niam tsev kaj siab tais no ces nws ho txawv yom, ces nws ua tau ib co zoo no. Ces ho noj txawv thiab ho yuav maj nau coj los nyem rau me ntsis kom qaub tsawv ib yam li ua tam tsawv no yom. Ces ho nyiam noj li no ces ho noj li no. Muab tso rau hauv mas. Nqa rooj coj los rau ces yuav noj mov xwb. Hmo no ces peb noj no na, qhov no ces yog qub zaub, qub zaub es muab tso tub yees, muab rhaub kuv sab tes loj loj yias yom. Es peb noj no xwb tiag. Ho cov diav koj ntev no no ces yog diav peb sab Hmoob no peb pheej diav hu ua diav xeev khuam no yom. Ces peb sab tom no mas noj cov diav ko luv xwb, tab sis cov diav no no ces kuv tus niam tsev wb nqa pob tom xeev khuam los, rau qhov tias kuv tus niam tsev yog Hmoob xeev ces wb nqa pob tom los na. Ces peb hu ua diav xeev khuam no. Ces nej sawv daws nrog peb noj hmo ua ke, peb noj no xwb. Noj mov, nrog peb noj mov, noj hmo. Ib tsoom saib, nrog peb noj hmo ua ke os. Peb noj li no xwb os. Tus me ntxhais yog kuv tej laus tus me nyuam ntxhais zov. Ua koj noj thiab ua. Noj, muab nws rau kaum puag noj mov. Rau kaum puag noj mov. Tag kis no ua ib tug, nag hmo lawv hu plig tag kis no ua ib tug noj ib tug caj puab qaib nkhaus vos. Ua ib leeg thiab ces ua ib tau noj zoo. Noj mov na. Tuaj lawm, noj mov. Tuaj neeb los? Noj mov. Pov ces tuaj ntawm tsev ces ua qhov neeb tid. Nyob kis. Noj li no xwb mas. Neb koj yog txhua no mas ntev dhau li os. Tsis kam li lauj. Lawv noj mov mus yuav pw. Saib kuv tus me ntxhais peb pw. Ntev tsis tau los tsom peb txoj chaw rau nej pom li los saib. Phob tus me ntxhais saib. Saib saib phob tus me ntxhais na. Na na na. Ua li cas na, nyob zog zog a. Yog tsaug zog, yog tsaug zog. Me cem cem li, me mas cem phob tus me ntxhais heev ne. Ne, ua si ib pliag tso. Khaus tej khaus tej khaus taw ib pliag tso. Ne, ab me na, ab me me no na. Phob tus ntxhais, A B C D, no ne, A B C D. Nws mas sib ntsia nws niam seb nws niam puas nyob. Nws yuav quaj xwb mas koj muab rau noj nws puas noj? Muab rau noj. Muab rau noj. Muab rau noj muab puag nim no saib puas ntsia. Mas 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 mas, es phob twb yuav los puag. Peb txoj chaw ces zoo no xwb, peb lub txaj me me thiab ti peb xwb. Koj kaij koj kaij koj qhaib na. Ua cov no sov thiab ces nim no peb pw no xwb tiag. Tsis txaj muag li yom, yam tias yus lub neej muaj cas ces yeej tsam ruab li ntawd xwb. Peb pw zoo no xwb. Tam no ces muab lawv thaiv phab ntsa rau qhov tias thaum es nim no kuv tus niam tsev nyuam qhuav laib ntxhais na, thaum ntawd tsis thaiv yom koj niam yom. Thaum ntawd mas no li no xwb, no no, wb puag ib tug me ntxhais pw hmo ntuj mas no tiag tiag li, thaum ntawd nws tseem mos mos thiab. Ua, txawj saib tshaj plaws li. No ces wb tso es ko kaij qhov qhaij thiab wb tso ABCD no yom, ces tej thaum wb pheej tso tso rau me ntxhais mloog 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 thiab, tej thaum no ces muab tso deb deb li no rau nws ntsia. Txawj ntsia xuv. Txawj ntsia tiag tiag li os pog tus me ntxhais na. Ua. Txawj ntsia tshaj li. Xub no Phob rov qab mus ib hlis los thiab mas Phob tus me ntxhais muaj 5 hlis ntau kiag mas ntshe Phob kav tsis yeej li vaj. Saib saib, saib tias lub no. Li ntawd ib tsoom saib, es kuv los tso duab li no xwb. Ua tsaug rau nej txhua txhua tus cov saib los txog rau thaum kawg no thiab. Thov nej ho los caum saib txhawb nqa kuv tus me niam tsev kaj siab peb pab niam txiv tub no. Es li ntawd na.